السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد من الحلم الأولمبي. مرحبا بكم في قناة الجزائر الحصة اللي تأتيكم كل شهر. واليوم راح نستضيف ضيوفي الكرام، راح أقدمكم ضيوف وراح نتكلموا على عدة رياضات. ضيفي الأول هو متحصل على ميدالية برونزية في ألعاب سيدني عبد الرحمن حماد. مساء الخير، مرحبا بك عدنان. معنا ضيفة ثانية هي مبارزة متأهلة إلى أولمبياد، أولمبياد ريو دي جانيرو، ثالث مشاركة لها في الأولمبياد. راح نحاولوها بالعربية بالفرنسية. أنيسة خلفاوي، بونسوار، ميرسي داتر فوني نو فوار. بونسوار، ميرسي دو مافوار انفيتي. جو فوز ان في. ومعنا أيضا محلل القناة سعيد قرني جبير. مساء الخير، مرحبا بك. مساء النور، مرحبا بك. ونشكر ايضا هذا الحضور الكريم اللي حضر معنا اليوم، ونشكر ايضا فريق افاق باب الواد لكره القدم اللي جاء اليوم لهذه الحصه اللي متحصل على زوج تاع كؤوس في الجزائر العاصمه عند لي 18 و لي 20، فريق افاق باب الواد. إذا بدون إطالة راح نبدأ بأخبار الأولمبياد ثم نعود للنقاش. أكدت الوكالة الدولية لمكافحة المنشطات أن كينيا خرقت قواعد مكافحة المنشطات، وهو الأمر الذي سيؤدي إلى حرمان رياضيها من المشاركة في دورة الألعاب الأولمبية في ريو دي جانيرو بالبرازيل. فقد تعرض أكثر من 40 عداء كينيا لإيقاف بسبب المنشطات خلال العامين الأخيرين، ويبقى قرار منع الرياضيين الكينيين من المشاركة في الألعاب الصيفية المقبلة بيد اللجنة الأولمبية الدولية. نصح بطل العالم السابق لكرة القدم البرازيلي ريفالدو السياح الأجانب بتجنب السفر إلى ريو دي جانيرو لمتابعة الألعاب الأولمبية الصيفية. وقال حامل الكرة الذهبية لعام 1999 عبر حسابه الشخصي على موقع انستغرام معلق على صورة فتاة تبلغ من العمر 17 عاما قتلت رميا بالرصاص: أنصح كل الراغبين بزيارة البرازيل لمشاهدة الألعاب الأولمبية بالبقاء في بلدانهم. أعلن رئيس اللجنة الأولمبية الدولية توماس باخ أن عشرة رياضيين سيغيبون على أرجحان أولمبياد ريو دي جانيرو في البرازيل إذا تأكد تورطهم في تناول المنشطات. وقال باخ خلال مقابلة صحفية جمعته مع صحيفة لوموند الفرنسية أن الرياضيين الذين تعاطوا المنشطات سيحرمون من المشاركة في دورة الألعاب الأولمبية المقبلة. ولتبرير هذا الحظر المستقبلي ألمح باخ إلى عينة دورة الألعاب الأولمبية اللتين أقيمتا في بكين عام 2008 ولندن عام 2012 والتي تم إعادة فحصها. وكانت اللجنة الأولمبية أوضحت في سابق أن 445 عينة من أولمبياد بكين كشفت 31 حالة منشطات لرياضيين ينتمون إلى 12 بلدا في 12 لعبة. إذا عودة إليكم مجددا جمهورنا الرياضي الكريم. كانت هذه أخبار الأولمبياد، وبعد أخبار الأولمبياد راح نبدأ بأول تقرير. راح نعود لأولمبياد سيدني ثم نعود للكلام مع ضيوفنا حماد وجبير، كانوا حاضرين في أولمبياد سيدني. نتبعوا هذا التقرير ثم نعود. بدأ العد التنازلي عن موعد أولمبياد ريو دي جانيرو 2016 الذي يحبس الأنفاس بالنسبة للرياضيين الجزائريين الحائزين على تأشيرة المشاركة في أضخم وأعرق المنافسات الرياضية في العالم، وبدأ التفكير في تحقيق مشاركة هي الأحسن في تاريخ مشاركة الجزائر. وبالعودة إلى تاريخ المشاركات الجزائرية في الألعاب الأولمبية التي كانت مهد المشاركات للرياضة الجزائرية عامين بعد الاستقلال ابتداء من دورة طوكيو 1964 بمشاركة واحدة تمثلت في رياضي الجمباز محمد الأزهري الذي عاد خالي الوفاض، وبعدها فتحت أبواب المنافسة في التجمعات المقبلة التي تواصلت فيها خيبات الأمل، وانتظرت الرياضة الجزائرية دورة لوس أنجلوس عام 1984 حين نجح الملاكمان محمد زاوي ومصطفى موسى في الحصول على الميدالية البرونزية ورفع العلم الجزائري لأول مرة عاليا على الأراضي الأمريكية،
والتي أتبعتها المشاركة في أولمبياد أتلانتا التي عرفت حصول كل من نور الدين مرسلي وحسين سلطاني على الذهب. ومع حلول صيف 2000 انتفضت الرياضة الجزائرية مجددا في مدينة سيدني بأستراليا حين أعلن رياضيو الجزائر عن علو كعبهم بتواجدهم القوي ب54 رياضيا من بينهم 10 من الجنس الناعم وذلك في مختلف المنافسات. فالمتابعون للمشاركات الجزائرية أجمعوا على أن دورة سيدني هي أحسن المشاركات في الأولمبياد حيث أحرز الجزائريون 5 ميداليات يكسوها المعدن النفيس. ألعاب القوى شكلت تحديا لقدرة الرياضة الجزائرية على منافسة هيمنة البلدان الأخرى في هذا الاختصاص، فكانت نقطة قوة للجزائر أين كان لها نصيب الأسد، فتوجت نورية بنيدة مراح بالذهب في سباق 1500 متر سيدات، وضاف سعيد سياف علي ميدالية فضية في سباق 5000 متر رجال. أما معدن والبرونز فتكفل بحصده كل من سعيد قرني جبير في سباق 800 متر رجال ومحمد علال في الملاكمة، إضافة إلى عبد الرحمن حماد في القفز العالي رجال، وهي الأولى من نوعها في الرياضة الفنية. الرياضة الجزائرية بعدها تراجعت بشكل رهيب في المشاركات الثلاث الأخيرة، وكان الحصاد الإجمالي فيها 3 ميداليات، 2 في الجودو لعمار بن يخلف وسوريا حداد، بالإضافة إلى ذهبية توفيق مخلوفي في 1500 متر. فهل يستمر مسلسل الإخفاقات من جديد في ألعاب ريو، أم أن تعطش الجزائر للمعادن النفيسة سيعود بخير الزاد من أرض السامبا؟ إذن كان هذا تقرير على أولمبياد سيدني، تقرير جميل من إعداد الزميل ياسين مزياني، ونتشرف اليوم باستقبال زوج كانوا حاضرين في أولمبياد سيدني، سي أحمد عبد الرحمن وسعيد قرني جابير. نحن نطرح أول سؤال، قرني جابير، ترك مولف هذه الحصة لسعيد عبد الرحمن، شفنا الصور الجميلة في أولمبياد سيدني وخاصة 5 ميداليات للديليغاسيون الجزائريه اللي لحد الان ما قدرناش نلحقوا ال5 ميداليات، واش يفكرك بهاد لي زيماج تاع سيدني؟ بون لي جو اولمبيك دو سيدني سيتي براتيكمون لي ميور، وين يافي 5 ميداي بلس لي يافي بوكو دو فيناليست نوتامون اتليتيزم ميم دوتر سبور وين داروا دي ريزولتا اكسترا اوردينير. سيتي اون ديليغاسيون سلا دي لي ريزولتا تكنيك سيتي اكسترا، سيتي لو بون كيما حنا بار اكزومبل سورتو اتليتيزم وين يافي ان جروب كنا براتيكمون 4 ans avant les jeux de Sydney où on a plus ou moins dire la préparation kif kif. Il y avait des résultats c'est-à-dire bien avant qu'on a حاسين بلي هذا الجروب يقدر يدير نتائج ايجابيه، وهذاك الشيء اللي كان مام حتى الدوتر سبور وين داروا نتائج مليحه، كانوا بالنسبه لي انا كانوا احسن اولمبياد c'est-à-dire pour la délégation algérienne c'était les meilleurs notamment les résultats techniques. جابر واش فكرك هاد لي زيماج اليوم نشوفوا الحضور تاع الشباب الله يبارك، تقدروا تكونوا قدوه لهاد الشباب؟ سيدني شوف اون فا اوفغيغ كيما يقول لك ناحيتين اون بارونتيز، كشاب جزائري جون اليبوك حنا كنا نغنوها بزاف، نروح لاسترالي سما رحنا لاسترالي بعد باش نضحكوا شويه، مي باغ كونتر كوتي سبورتيف سي كو كيما قال لك دحمان سي كو حنا اون كومونسي نوت كارير bien avant le groupe a commencé à être fait en 94 93. On était cadet déjà, on est parti au championnat du monde cadet, on avait ramené des résultats. On back la fédération à l'époque, elle a pris en charge, le système avait pris en charge le groupe. Il y a eu une détection, ou cette détection d'ailleurs maintenant un petit groupe les connaît des stages ensemble, on partait connaît des compétitions gars kif kif, c'était avant c'était des matchs, c'est ça, connaît des matchs internationaux, tu rentres l'équipe nationale t'as la complète et c'était toujours les mêmes. On était quoi, 6 ou 7, j'ai toujours les médailles thématiques. Le même groupe, pas de Sydney, et le même groupe a fait des médailles. Fils Sydney, l'autre film des finalistes, fils Sydney. Donc, côté technique, qui m'a parlé d'Ahman, c'était l'excellence par rapport à l'équipe nationale d'Anna. Autant que sentiment, je pense que tout athlète est fier de participer à des jeux, même s'il ne ramène pas des médailles, parce que les jeux, c'est Akshoft fait les photos par exemple, c'est des on vit, c'est un deuxième monde. Jaber, on donne peut-être Sahafa, mais Kawalis, les Jeux Olympiques. Donc c'est des choses que les gens ne savent pas, c'est qu'on vit réellement dans un village où on chauffe au gars le monde, on chauffe au thématique. Voilà, je souhaite que
tous les Algériens essaient de participer à ces Jeux, même s'ils ne ramènent pas de médailles, parce que c'est la meilleure image qui m'a dit le monde. Voilà. صراحه انا سي عبد الرحمن كي نشوف هاد لي زيماج نشوف اللي كاين اون ريلاسيون تري سبيسيال بينك وبين بين جابر جابر كل حالك كيما خويا يعني تربينا كيف كيف ودوبي في ملي كنا صغار وكذا هو صديق يعني قريب بزاف ليا هو وكاين اخرين لكن هو شويه سي ان بو سبيسيال بيسك بزاف سبيسيال بزاف سبيسيال شي سبيسيال قلب لوز بالاخر تفهموا يعني طرف بعيد اذا عبد الرحمن اليوم عندك اون كارير ما بعد الرياضه راك في اللجنه الاولمبيه مسؤول الرياضيين اسكو تقدر تفهمنا الدور تاعك في اللجنه الاولمبيه هذا مو سوي ميم دو ليكزيكوتيف كوميتي اولمبيك الدوره تاع لا كوميسيون دي زاتليت سي الفي دي بروبوزيسيون او سان دو ليكزيكوتيف ستادي نوتامون بور تو سكي كونسيرن لي زاتليت واللجنه الاولمبيه يعني تعاون السوتيان لا بريباراسيون دي زاتليت ستادي سورتو les متأهلين للأولمبياد. Bon, c'est pas la préparation complète puisque la préparation c'est les fédérations, mais il y a un soutien pour les athlètes, notamment les qualifiés pour les Jeux. Jabir, en parlant de préparation justement, la préparation a beaucoup changé, les temps ont évolué par rapport à Sydney, par rapport à Londres, Pékin ou les JO تاع Rio اللي هم جايين. تبدلت الأوضاع. Bien sûr, ma vision a toujours été, elle était toujours claire par rapport à ça. Là, on est passé par deux types de préparation. Mohamed, on est passé par deux types de préparation. Qui veut dire qu'avant, on faisait des préparations en commun. Ça veut dire qu'on partait à Oukalalek, l'équipe nationale, elle partait, kif des stages que la fédération choisissait des centres, par exemple, un regroupement ou une préparation compétitive. Après, on est passé par la deuxième phase, et parce que l'Algérie, à un moment donné, elle devait prendre en charge quelques athlètes d'un niveau mondial, surtout les médaillés. On avait une préparation, on va dire, au départ ça a commencé avec Morsley ou Haseba, c'était des contrats programmes, après c'est passé aux bourses de préparation spécifiques. C'est ça ce que je voulais dire. Donc, mais ça, au jour d'aujourd'hui, Kimarot, les choses ont évolué. Ont évolué parce qu'on peut trouver des centres de préparation ou des centres qui ont été construits pour ça. Ça veut dire que dans le centre, tu trouves tout. Kiné, sauna, la piste pour les athlètes, tous les moyens adéquats pour la préparation. شيء مازال ما لحقنالوش نو خي هضرنا في الحصص اللي فاتوا باللي الجزائر تمنينا نستقبلوا وزير الشباب والرياضه الله ما كتبش مشغول حنا شفت الجزائر خي كما هضرنا لا دنيير فوا بدات المنشآت هضرنا عليها مع السي رضا دومي لا دنيير فوا المنشآت راهم هنايا كما توافقنا مع السي رضا الان عندنا مشكل تاع التسيير تاع هذه المنشآت التسيير تاع هذه المنشآت مازال ما عندنا مسيرين كي اون ايتي فورمي مش نقول لك ما عندناش المسيرين صافي المسيرين تاعنا ما اي سون با كابابل ولا تاع يتسير مي بصح كاين اون كيما نقول لك اون بريباراسيون فان اون فورماسيون سبيسيال باش تسير هذه المنشآت باسكو سي با منشأة تاع كيما نقول لك حتى ستاد تاع ان كارتيي وين تفتح تعاود تغلق سي توت ان سيستيم اون فوالا اكزاكتومون دونك جو بونس كو حنا رايحين بون بيان سور ان اوتر فيتاس Chaque pays a sa vitesse, donc je pense que c'est un peu normal, sans démagogie, c'est que l'Algérie du Kadkaraï, elle s'occupe d'autre chose, je pense que ça, il y a des priorités, Allahu alam. Mais restons dans le sport, ailleurs, maintenant, on a la possibilité de voir ailleurs, ça veut dire de combiner entre l'Algérie, dire mesaj, de préparer le Zaire, ou de faire, je ne sais pas, le compétitif à l'étranger. Donc, ce qui se passe, par exemple, pour les escrimeurs, généralement, parce que les escrimeurs, mais ils ont des compétitions, en fait, Zaire, le niveau ne permet pas, par exemple, le niveau de l'escrime, il est plus en Europe. Plus en Europe, oui. Comme le judo aussi en Asie ou au collège. Donc, je pense que la préparation. Qu'il y a une aqtabe un peu partout. Voilà, exactement. Donc, je pense que le choix des préparations doivent être comme ça. Quand une fédération elle va choisir, par exemple, on va dire la boxe. On sait que la boxe, généralement, c'est ou bien Cuba, ou bien le Kazakhstan et les pays, extrême-orient. Donc, il y a le ultimate qui se prépare. Et l'athlétisme, bon, généralement, l'athlétisme, ça dépend. C'est ouvert. Par expérience, je peux dire que c'est ouvert, mis à part technique, ou à lire les rôles techniques, comment ça se passe par rapport aux techniques. Mais mis à part les hauts plateaux, on les a en Algérie. Les centres dans les hauts plateaux,
on les a en Algérie. Si on doit c'est-à-dire choisir une discipline qui me faisait calculer, on est fort sur 800 mètres, 1500, 5000, et on doit faire, par exemple, prendre les rênes en main, et on va se concentrer sur cette spécialité pour avoir beaucoup plus d'athlètes et délaisser d'autres. C'est un choix, par exemple. On les a. Les faire les deux, on les a. En tant qu'athlétisme, c'est toujours, il y a un problème de préparation compétitive où généralement toutes les fédérations ont un problème. Allahu a'lam. Si Abdelrahman, j'ai une question. Kariadi sabak, معنا اليوم رياضي actuellement, allez en exercice à Nissa Khalfawi. Est-ce que nous t'accédons باللي احسن محطه في حياتك الرياضيه الالعاب الاولمبيه؟ Bien sûr. Les Jeux Olympiques, c'est le rêve de chaque athlète. Chaque athlète qui, quand il commence déjà, son rêve, c'est de participer aux Jeux Olympiques. C'est clair. D'avoir une médaille, c'est encore... Bien sûr. Donc, il reste toujours que les Jeux Olympiques. Pour chaque athlète, c'est un rêve. Déjà, d'ailleurs, même actuellement, je vois les Jeux Olympiques ou là, la qualification, elle est difficile à chaque fois, la qualification. Notamment au boxe ou là au judo, on a par exemple des meilleurs, des champions ou là. Il passe par des étapes où c'est vraiment difficile de se qualifier, notamment en escrime, par exemple, je ne sais pas comment la qualification là, mais c'est pas aussi facile qu'il m'a créé là, même en athlétisme là. Donc pratiquement les Jeux Olympiques, c'est les meilleurs. Chacun fait, représente le continent, le pays terre. Donc ça reste toujours les Jeux Olympiques, c'est le rêve de chaque athlète, c'est clair. C'est le summum de championnat ou d'événement. عبد الرحمن حماد كان يحب يتدرب في كوبا. وي درت سي فري جي في بوكو دو ستاج مام مع جابر ونا في بوكو دو ستاج ا كوبا نوتامون في لا بريباراسيون فونسيير وين نكونوا يعني كيما نقولوا لونترينمون انتنسيف بزاف اون فيزي دي ستاج تما دو 40 تا 45 جور براتيكمون شاك اني موا دو فيفري مارس ou là mois de mai avant les compétitions on a fait beaucoup de stages. اليوم صراحة كن ترجع اللور كن عبد الرحمن الحمادي يرجع اللور est-ce que يقدر يكونوا des choses à rectifier ou là vous sortez avec des regrets ou la حاجة اللي كنت حاب ديرها ما درتهاش avec du recul. C'est sûr, qui m'a collé des mains. C'est mis à part le record. Il a coûté quelqu'un avec un record. Oui, voilà, c'est sûr, c'est normal. Mais bon, la préparation, c'était bon. Je pense que c'est bien. Mais tu par exemple, le can ou les chiens. Alors c'est normal. Bah, tu dis le hadj. Bah, tu as c'est l'expérience qui parle. Bah, mais bon, il faut. Mais dim chala ou je dis là. Je pense que dernier carré. Bon, peut-être que je pouvais faire mieux. مي الحمد لله يعني هذيك هي انا ندمت على انا ساعد تفضل ايه انا ندمت على حاجه برك سي ان اتليت كي بوفي فير لي 242 فاسيلمون ندمت بلاصتو وي انا داقتلي في بلاصتو باسكو جو ليزي فيو اي جي فيو سي 242 قدامي اي مالوروزمون ما لا شونس ما لا با سوري ان جور مي لي زافي دون لي جامب دونك هذه انا جو بونس كو هو ميم لوي الا Parce que 2,42, c'est... Justement, Abdelrahman, il connaît les chabab qui sont étrangers au final, ils aiment la riadat al-aab al-qawwa, aujourd'hui, le qafz al-aali, riada sahla, riada sahba, c'est technique, c'est de l'intelligence, c'est physique sûr. C'est technique, c'est sûr, bien sûr c'est technique. Bon, par exemple, nous voyons par exemple les athlètes du demi-fond, par exemple, on le voit pratiquement chaque 2-3 ans, plus ou moins un niveau bien. Mais technique, c'est-à-dire qu'il te faut du temps pour que tu aies un niveau africain, notamment que donc, le même, les pays africains ont le niveau dans les épreuves techniques, pratiquement dans les épreuves techniques, tu as des vice-champions du monde sans longueur, tu as des finalistes à la hauteur, donc le niveau est là. Technique, c'est-à-dire qu'ils aiment le temps. Ils ont des athlètes qui ont des qualités, ils ont le bon entraîneur, il lui faut la formation, ils s'entraînent 3-4 ans ou là, mais ils ont des athlètes. La technique, c'est un peu difficile. Un athlète limite, oui, c'est clair. Exactement. Aujourd'hui, les Jeux Olympiques, quelle est la meilleure médaille que tu as obtenue? Les Jeux Olympiques. Oui. Bien sûr. Tu es dans les Jeux Olympiques. C'est sûr, c'est... Là, là, quand ma adal à l'Olympia, il a cherché à l'Olympia, est-ce que quand une médaille, tu as une valeur sentimentale, peut-être? Le record d'Afrique, le championnat d'Afrique, Saint-Juillet en 2000, c'était la meilleure performance d'Aïe. Il y a eu d'autres médailles, champion méditerranéen, champion d'Afrique plusieurs fois. Champion du monde militaire. Vice-champion du monde militaire, oui. Djaber, oui. Mis à part ta médaille à Sydney, il y a d'autres médailles, bien sûr. Oui.
خليني من لا ميداي نو غارد با ديك لا ميداي تاع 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 سيدني اسكو كاين اون اوتر ميداي اللي انت تو تيان على فريمون ان فات مع توت لي موات توت لي ميداي كجي يو ان فات عندهم اون هيستوار مي بور لا ديرنيير سيتي سيل دو باري سي نورمال شامبيون دو موند دو باري دونك je tenais à cette médaille là parce que je vivais en France et c'était l'année de l'Algérie en France en 2003 et bon automatiquement c'est un pays qui nous a colonisé استعمرنا المستعمر تاعنا donc انا في راسي مع باب الله يرحمه on s'est promis quand كان معنا on s'est promis un an à l'avance de ramener cette médaille. D'ailleurs, même la presse, le CAF, la presse, un an avant la compétition, quand même, j'ai une médaille d'or. Il y a eu des gens qui ont dit, t'as mahboul qui fait ça derrière pour la compétition. Et j'ai tenu à cette médaille. Alhamdulillah, on l'a eu. Donc, pour moi, c'était, mis à part celle de Sydney, Paris, quand une médaille qui avait beaucoup de valeur sentimentale. En tout cas, on a très bien calmé le millénium à l'FTTH, l'Olympiade à Rio de Janeiro. Actuellement, Feria de Al Abroua, qui a deux meetings, qui a une fois dans le Maghreb. والثاني في نيورنبرغ راح قريبا يبدا في المانيا تقريبا 6 متاهلين لحد الان نقدروا نديباسيو لو كاب دي سي كاليفيي وي جو بونس كو دو كات الجيري ال بو افوار انكور 4 اتلات يقدروا يتاليفيو لي جي اولمبيك بلوز او موان دونك حنا سانسيرمون بكل كيما يقول لك افيك موديستي اون فوا دير سا مي انا ماشي نشوف شكون يتكاليفي نشوف شكون يجيب لي ميداي C'est plus ça, le طموح تاعي, c'est que maintenant, l'athlétisme, خلاص هذا نحوس على واحد يتكاليفيا ما يتكاليفياش parce que خلاص, on a démarré l'Algérie في l'athlétisme. Pour moi, c'est personnel, je dis qu'en principe, on ne se demande plus de questions si on va se qualifier ou on ne va pas se qualifier en athlétisme. Parce que, comme je l'ai dit, il y a un passif. Donc, on n'a plus le droit de penser est-ce qu'on va se qualifier en athlétisme. فهم كيفاش دونك خلاص لازم كذلك لازم كاين ماضي شو داكور افيك تو كاين الماضي كاين لو باسيف مي لازم نحافظوا عليه فوالا هذا شنو نقول لك دونك انايا شغل هذا تاع بور سو كاليفي سي يدخل دون لو دون لا كونتينيتي دي شوز سافو دير كو سو كاليفي تعود عندنا شغل حاجه نورمال ما نعدوش نهضروا عليها نعدو نهضروا على لو بوزيسيونمون اونتر فيناليست اي ميداي وش بونس يشاطر لي في هذا الكلام كي عندك باغ اكزومبل حنا نوتر ايبوك انت par exemple Ahmed est-ce que tu pensais à l'époque de te qualifier l'année prochaine en championnat du monde tu pensais même pas ça tu pensais à réaliser une performance donc on n'avait pas ces ferasna de فكر est-ce que on est qualifié ou on est pas qualifié parce que arriver à un stade ou à un niveau sur la qualification je parle d'athlétisme je parle pas des autres sports où la qualification elle est annuelle et elle est soumise à des points ou à des on n'a pas de points c'est un minima que tu réalises de août à juillet c'est ça Ça en principe, c'est toujours la même chose, c'est de août à juillet. Ça veut dire que si le mois d'août, par exemple, les championnats du monde avec le minima, il est valable en Algérie, il est valable jusqu'en juillet de l'année prochaine. Donc, qualifié. Donc, si je te fais caler à la qualification, en principe, tu t'entraînes pour améliorer ta performance ou la place avec les championnats du monde ou là, l'événement, là où j'ai. Donc, c'est ça. Mais grosso modo, je pense que l'athlétisme algérien va encore ramener des athlètes qui vont se qualifier et surtout ramener des médailles. Inch'Allah. Quand tu as une question en offre, on va te demander à l'Abd Rahman. Quand tu as dit que tu as 800 mètres, il faut que tu te داكت لي نخمم الحق برك نو ماشي نخمم الحق بونك يا دي شوز نخمم فيهم اوسي دي فوا سا نوز اريف انا بون سي كور سي اون 43 اون 40 40 enfin 43 44 j'arrive à penser à une deux choses des fois des fois une deux choses pas plus mais je pense que هو اللي عنده زوج سوايع فور لا بيس il doit penser à beaucoup de choses parfois un concours fait 3h 3h30 حياتك قاعد تجوز في راسك ماشي غير تخمم سي فري كو باسكو انا سي با لا ميم شوز بون لي كور سي Départ, c'est tactique, c'est vite ou quoi. On a un concours, tu fais un saut, quand même, c'est ça, yani, parce qu'il y a en finale, par exemple, 12 à 13 athlètes. Tu fais un saut, ben 30 minutes après, deuxième saut, donc concours, tu vois, tu peux entre même, hier, tu gagnes, juste. Juste gars. عبد الرحمن كذلك تأثر بوفاة الآخر بيرحمه ويسع عليه. الله يرحمه ويسع عليه. Oui, c'était en 2002. ونقعد 6 mois في اوسبيتاليزي ا باري ونذكروا بلي كنت تري تري بروش ليه كنت قريب ليه بيان سور كان يعني هو صغير عليا بعامين وكان رياضي قال لي كان يونطريني وكاع الله يرحمه ويسع عليه ربي يرحمه ويسع عليه جابر انت ديجا عندك وليدك وسميتو يوسف
قال لك ديبي تاع الحصه قال لك حنا اوني تري بروش سور لا فاميليا سور اوني دي زامي وقرب بزاف العائله كلش دونك اون بليس يوسف الله يرحمه كونت اي تي اون فرانس جيتي افيك لوي دونك غير قول الله يرحمه اي لي مور انتر ميم قال لك كنا كيف كيف دونك جوسكو ديرني سكوند كنت معاه دونك سي ديستان با اون ايستوار سي كيما نقولوا حادثه حادثه اللي انا جو بونس بالك جامي قلتها لدحمان ولا سي حادثه اللي بتت بلوكات لا كارير تاع احمد عبد الرحمن جو بونس كو اون صافي اون دي بارتي فان دي الحوادث لي ريالمون على بلوكي لا كارير تاع احمد باسكو يوسف ناس بون ناس تعرفوا كان اللي يعرفوه هكاك فاغمون مي يوسف سيتي c'était un ange sincèrement c'était un ange on نقولها ملك انسان وانا تبعت نقولك تاعو 6 شهور تاعو من تحت راحو في فرنسا الى اخر دقيقه تاعو تبعتها كامل وانسان اللي يكون عنده القوه في الايمان بالامور الغيبيه كما احنا نقولوهم ما كانش jusqu'à présent j'ai vu des gens الله يرحمهم توفى وكلش مي هو autant que jeune à 21 ans كان في عمره لازم نحطوها كان في عمره 21 سنه كيجي له الطبيب هو رياضي وكانت دار تحصل على ميداليات في نيفو ناسيونال وتكاليف الشامبيون تافريك وتوسا يجي له الطبيب ويقول له يوسف بقالك اسبوع يخسر فيه يوسف الله يرحمه ويقول للطبيب هذاك يقول له وراه سيدنا عيسى وراه سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام باش نكون انا فوالا دونك سي بور سا كو جو تدي اجوردي نشوفك تاثرت على الصح بيان سور تاثر باسكو سيتي كالكان كي تي هو كان صغير علينا بس عطانا دروس فوالا لا حول ولا قوه الا بالله لا نقول قوس ربي يرحمه ويسع عليه وربي يرحمه ويسع عليها عبد الرحمن نرجع لك جابر توفيق مخلوفي 800 متر براتيكمون لا ميم سبيسياليتي كندا تحضيراته راه في الميتينغ تاع المغرب سي لو سول الجيريا اللي تقدر يتحصل على الميداليه الذهبيه في اولمبياد لندن ظن انه توفيق مخلوفي يقدر يعاود ميداليه ذهبيه خاصه انه عانى من اصابات هذا الموسم نو سانسيرمون ماشي دون لو ميداي نو دوك بارابور العالم اصابات لا كورس هذه 44-91 Sachant que sur un 800 mètres, débuter avec une 44, que ce soit 50 ou en dessous d'une 40, une 45, c'est tu es très en forme. تما سا مؤشر كيما حنا نقولوا مؤشرات هو رياضي تاع 1500 متر اكثر من 800 متر وحنا الرياضيين تاع 800 متر كي تبدا السنه تاعك بدقيقه 45 دقيقه 44 راك في لياقه جيده تما باش نعطيك مؤشر اذا هو بدا كرياضي 1500 متر ودار دقيقه 44 في 800 متر صافي دير في 1500 متر باذن الله يكون تري تري بيان وان شاء الله par rapport l'année dernière tu m'as il a dû prendre une chose qui me rend qu'une enfin une gifle qui me rend que par rapport au surplus de d'opportunités qu'il a d'où et qu'on rage à rohou je pense qu'on rage à rohou rahou prêt je pense que mentalement et surtout il a dû prendre un peu d'expérience par rapport au championnat du monde de l'année dernière je pense que il va nous ramener inchallah une médaille après ou شنو la couleur في امكانيه يجيب المدايه ان شاء الله يجيبها باذن الله بني قلتك نتبع بيان بالمؤشر تاع البارح تاع الدقيقه 44 91 مؤشر ميداليه هذا نقولوا تكنيكمون بارلون سي عبد الرحمن انت كي كنت رياضي في هذا القفز العالي نعرفوا بلي شاك اتر هيومان عنده اون ايدول سواء في كره القدم سواء في كره اليد سواء في السباحه اسكو كانت عندك اون بيرسوناليتي كنت متاثر بها في هذا الديسيبلين تاعك في لا سبيسياليتي تاعك يافي بوكو انا سيتي صادير كانوا اللي يعجبوني بزاف سيتي لي تكنيسيان صادير لي سي با دي اتليت دو سي با دي سوتور دو فورس دي اتليت دو صادير كي تشوف هكذا شغل سي دي ارتيست Il y avait beaucoup d'athlètes avec les canaux. Il y avait un Polonais, il y avait un Russe. Il y avait les anciens, c'est-à-dire, au Mali, canaux. C'est-à-dire, c'était un symbole pour. C'était l'exemple pour moi. Volume, Riyadat Qafz Lali, في الجزائر, كيفاش تشوفها؟ والله كاين شوف في الشباب يعني في لي جون يا كلكو جون ملاح شويه يعني كما نقولوا راهم هذا وين بداوا يجوا اون سينيور يعني مستوى متوسط. متوسط مازال ما الجزائر مازال ما لقاتش يعني واحد لي لكن فئه الشباب يعني اللي اون مينيم كادي ان شاء الله يكون صدير دون كالكو طون يخرج منهم حاجه ان شاء الله. وما هي احسن مدرسه لك في القفز العالي عالميا؟ احسن مدرسه لا ميور ايكول
C'est les Russes ou les Cubains, c'est les deux meilleurs. Mounta Djabir, fait le 800 mètres en discipline, c'est quoi la meilleure école pour toi? Algérienne, Bab Allah Yarhamou. Non, enfin, oui, si, c'est sûr, mais je pense que le 800 mètres maintenant, bon, avant c'était les Anglais. Moi j'ai toujours aimé, par exemple, Sébastien Coe, parce que son histoire et mon histoire, elle est presque la même. Il a été entraîné par son père. Les Anglais, ils étaient très très forts sur 800 mètres, Oma, et leur façon d'entraîner, Gintekettajbni. Après, maintenant, au jour d'aujourd'hui, on va dire, globalement, les gens, ils parlent de l'Afrique, on va dire, centrale, qui est le Kenya, ou la région d'Afrique du Ouest, Kenya et l'Éthiopie, tout ça, ils sont revenus. Mais si on voit bien, ce n'est pas des athlètes, c'est vrai qu'ils sont forts, c'est vrai que le record du monde, maintenant, il appartient au... C'est un Kenyan qui le détient, et même celui d'avant, même s'il est danois. Mais, c'est une question de... qui m'a amené la hauteur technique et tout ça, la longévité des athlètes, la longévité des athlètes et la classe de la course, parce que 800 mètres, il y a une certaine classe technique surtout. Par exemple, il y a la tactique de course, il y a un Sahab, il y a des cours de train, il y a des cours de meeting, il y a des cours de championnat. Et généralement, les Anglais et tout ça, c'est une école qui t'apprend à courir les championnats. Moi, j'étais un athlète de championnat, je n'étais pas un athlète de meeting. Et je suis toujours adepte d'athlète de championnat parce que c'est plus intéressant d'être athlète de championnat qu'un athlète de meeting. Parce qu'il y a une équation, j'en ai envie de dire, l'athlétisme, l'équation qui m'a fait le football et des rois, c'est l'argent. Les gens qui ont les meetings, c'est surtout pour ramener beaucoup plus d'argent, beaucoup plus de sponsors et tout ça. Mais quand tu es athlète de championnat, peut-être que tu ne cours pas assez de meeting, mais en finalité, c'est la même, parce qu'il y a une autorité qui te donne beaucoup plus d'argent que celui qui court. On va donner la parole à Anissa. Est-ce que vous êtes fan d'athlétisme, Anissa? Franchement, quand même, juste parce que je trouve ça intéressant, c'est quand même un sport. Je me rappelle aux Jeux de Pékin, c'est le sport que j'allais regarder le plus souvent. Aujourd'hui, deux athlètes qui ont fait les Jeux de Sydney, Djabir, Abdrahman. Ouais, puis franchement, c'est un honneur et c'est super inspirant de voir leur façon de voir la compétition, le haut niveau. Tu sais, c'est des médaillés olympiques, donc c'est tout un honneur de les avoir à côté puis de les entendre parler. Ouais. Non, c'est intéressant. Donc vous êtes fan d'athlétisme, tant mieux. Comme Djabir est fan de handball. Deux handball. Ah oui, bien sûr. Et donc, Djabir, justement, j'allais te poser la question, ça fait longtemps. Le cas de le 800 mètres, où est-ce que tu as regardé que tu as choisi? L'escrime. Tu as l'escrime? Non. Pas le hand. J'étais handballeur, mais bon, peut-être le hand, peut-être que je serais resté au hand. Peut-être que je serais resté au Rwanda, comme mon père l'a rahmo, et peut-être, pourquoi pas être en équipe nationale. Vous savez, Abdrahman, comment as-tu le Qafz l'Ali, une discipline de race, ou la Koutahab Qafz l'Ali? Pas le Qafz l'Ali, gars. Qafz l'Ali, c'est vrai. Bon, on a le football, mais je ne suis pas vraiment un fan de football. D'autres sports, je ne sais pas. J'aime le handball, j'aime le tennis. Il y a des disciplines que j'aime, mais bon, je n'ai pas pratiqué d'autres sports qui m'a roué, ou une bdaf le handball, ou le bdaf vraiment qu'un bien, mais c'est... Donc, athlétisme. Ou qu'il y a eu la médaille que tu as à Sydney, tu as hassalé la médaille à bronzia, techniquement, qu'est-ce qui n'a pas marché? Tu as pu aller le fadda, tu as pu aller la médaille d'or, le niveau était plus haut? Non, c'était qui tu fais le premier, il était à 2,35, le deuxième 32, on a 32, du 2 au 7, donc c'était serré. C'est-à-dire la faute, c'était le saut à 2,29 en deuxième essai. C'est pour ça qu'il a raté la médaille de bronze. Bon, c'était serré, je suis à la Koulihal. Les fautes, je ne sais pas, dans le concours, c'est ça. C'est... Non, il ne faut pas gagner, oublier que... Il avait de la pluie gagnée. Au moment où il allait sauter pour accéder, on va dire, à l'argent, Zaharo Tachita. Et pourtant, le modèle de Koubi, quand on parle de la guerre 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 de
انت تتمنى واش كاتب لك تجوزو خلاص سي صح سي فري سي اون ميداي اون ميداي دو برونز ديجا سا باسكو تخرج كيما قالوا تشارك في اولمبياد وما تدي والو وتتاهل الاولمبياد وما تدي والو وتشارك في الاولمبياد وتدي ميداليه شوف كاين بلوزيور فيزيون et plusieurs objectifs. Anna, j'ai rencontré dans ma carrière beaucoup de types d'athlètes. Qui sont des athlètes les tomoh tahom houa el musharaka. Musharaka kayna ba kayn buldan, buldan houma andhom el musharaka uniquement la participation aux Jeux olympiques pour eux c'est immense. On ba kayn d'autres par exemple d'autres sportifs où el musharaka non, ce n'est plus charge pour eux juste pour participer. Et qui me dit que je sais pas c'est la dernière fois ce matin quand tu sors premier championnat, tu commences à t'habituer à un podium. Après, tu veux un autre podium, une autre couleur et un autre podium. Donc, tu commences par celui, par exemple, champion d'Algérie, champion arabe, champion d'Afrique. Tu as champion d'Afrique, tu as champion du monde, tu as le podium. C'est une question de tomoh, tomoh tal insan. Ok, des athlètes, non, peut-être ils font une. À côté du sport, ils ont choisi une carrière, par exemple, universitaire, par exemple, ou une. Ils aiment beaucoup lire ou couler. Le sport, ils le font en second. Et pour eux, par exemple, on le voit beaucoup plus, je pense que. Va me rejoindre. Les États-Unis et tout ça, ils font beaucoup ça. Ça veut dire qu'il y a des athlètes qui ont choisi déjà leur. Hétom, chéroha, fédéra ça, ou fédéra ça, ou l'achol. Ou riyada, il dira que tani, chez tani. Participation juste à l'Alab Olympia. Ok, on a l'équipe à l'Alab Olympia, par exemple, une fois que tu as la médaille dans le monde, tu as la médaille dans l'Olympia, c'est le summum des médailles qui font un sportif. Tu as déjà été 30% من الرياضيين اللي متأهلين للأولمبيا تاع ريو اللي تكلم معاه يقول لك أنا لازم ندي ميدالية Il est inconcevable de nous Rio pour participer. Jazairia. Le dernier en date, c'est qui s'appelle ça fait deux numéros, Mohamed Flissé. On fait partie des pays qui aiment jouer les médailles. Je crois que le Canada, au Wall Street, en Bouledan, où ils ont des athlètes, riadiens. Ils vont les Jeux Olympiques parce que c'est un rêve. Les Jeux Olympiques ont deux faces. La phase compétitive, tout le monde la connaît, et la phase village olympique. Et le village olympique, c'est le monde que nous vivons ici, Je pense que tu as le fait de l'accord. C'est la troisième fois qu'il y a eu. Tu préfères être champion du monde ou n'a par exemple telle somme d'argent ou être les Jeux Olympiques, ça me dit que je m'aide. Tu crois que les Jeux Olympiques, tu as le fait de parce que le moment de 21 jours est irresponsable. اذا صحيح جابر شكرا نغلقوا الموضوع تاع العاب سيدني راح نروحوا لوندا الاشهريه ثم نعود لنتكلموا على المباهزه مع ضيفتنا اليوم أنيسة خلفاوي إذن مرحبا بكم مجددا في هذا الجزء الثاني من الحلم الأولمبي كنا تكلمنا في الفقرة الأولى على أولمبياد سيدني مع ضيفي اليوم عبد الرحمن وحماد ومحلل القناة سعيد قرني جابر نشكرهم ليرجعونا أيام أولمبياد سيدني وإن كانت نذكروا خمس ميداليات أحسن أولمبياد للنخبة الجزائرية والرياضيين الجزائريين راح نجوزوا للموضوع الثاني راح نتكلموا على رياضة المبارزة كنت نقول لكم اليوم معنا ضيفة متأهلة للأولمبياد للمرة الثالثة بكين لندن ثم ريو دي جانيرو أنيسة خلفاوي alors أنيسة tout d'abord bonsoir merci d'être présente ce soir pour nous sachant que vous venez d'arriver d'Allemagne ouais c'est un plaisir c'est toujours un plaisir
de discuter, de venir, d'être invité. C'est tout un honneur pour moi de venir ici ce soir. Bah le plaisir est partagé pour nous aussi. Donc, Anissa, vous retournez d'Allemagne, un championnat du monde. Ah, c'était une Coupe du Monde. Je dirais un championnat du monde fiasco, Coupe du Monde. Coupe du Monde fiasco, ouais, ça s'est très mal passé. Une compétition, bon, retenir des leçons, mais à oublier très rapidement et passer directement à ce qui arrive très bientôt. Alors, Anissa Ralfaoui a fait du marathon quelque part. C'est une escrimeuse, mais elle a fait du marathon. Réveil 7h du matin, départ à l'aéroport, arrivée à... Ah non, c'était un réveil à 4h du matin. 4h du matin, oui. 4h du matin. Pour aller dans un pays juste à côté. En fait, c'était un très long voyage. On est parti à 5h du matin d'ici, de l'hôtel. On arrive à 20h à l'hôtel de Taubert. Et le lendemain matin, on enchaîne directement la compétition. Disons que... j'ai l'impression que ma compétition a débuté à 5h du matin et non le lendemain. Donc, Anissa Ralfaoui est passée complètement à côté. Ouais, définitivement. Ouais, c'était en fait, ça se voyait, je faisais trop d'erreurs, des erreurs que je ne fais pas habituellement. J'arrivais pas, même l'arbitrage, j'arrivais pas à le comprendre, j'arrêtais pas d'argumenter. J'avais l'impression d'être en forme, j'étais sous adrénaline, mais en même temps... Quelque part, vous étiez absente. Il y avait que le corps, l'esprit était ailleurs. Non, j'étais là, j'étais dans mes matchs, mais il n'y avait pas trop de continuité dans mes matchs, il n'y avait pas assez de lutte. À la fin, où est-ce que j'aurais pu aller lutter un petit peu, je ne le faisais pas. Selon l'entraîneur, je faisais trop d'erreurs tactiques aussi. En fait, c'était un tout, c'était tout en même temps. Franchement, Anissa, moi, ce que je n'ai pas compris, c'est qu'une Coupe du Monde, on part 24 heures avant. Pour moi, c'est illogique. Vous êtes d'accord avec moi ? Non, je suis tout à fait d'accord. Même pour être honnête, niveau préparation, j'étais sur Alger déjà depuis une dizaine de jours. Ouais. Et justement, parlez-nous de cette situation, cette préparation, sans sparring partner, sans peut-être il n'y a pas de salle aussi pour s'entraîner. Si, si, on a une salle. Ça, je vous la pas celle du groupe laïque. Pardon ? Pas celle du groupe laïque. Si, si, ça va. Elle vous plaît ? Elle est bien ? Ça va. Ça va ? Ça va. C'est mieux que ce qu'on avait avant, mais je dirais que les pistes d'escrime sont un petit peu à changer, ça glisse beaucoup. Et après, on fait avec, ça va. De ce côté, on peut s'en sortir. Mais après, je me suis retrouvée à avoir plus d'entraîneurs que d'athlètes avec moi. Mmh. Et c'est un sport de combat, on va s'entendre. Donc, on a besoin de beaucoup de sparring partners. Tu as besoin d'être tout le temps en mouvement, en train de faire des matchs, des combats avec les autres, des différents styles. Peu importe, hein, peu importe le niveau, tu as besoin d'un minimum de sparring partners. Et là, je me suis retrouvée en fait à travailler que du physique. Ouais, c'est très bien. Je ne me suis pas sentie fatiguée durant les matchs. Mmh. Que des leçons techniques, mais à un moment donné, tu peux être champion du monde en leçons techniques, ça sert à rien dans un combat. En pratique, c'est autre chose. Voilà, je vais pas venir, j'ai fait la meilleure parade riposte ou la meilleure fente, c'est pas comme ça que je vais gagner une Coupe du Monde, ça c'est sûr. Quand vous êtes escrimeuse, on vit pas dans la théorie, on vit dans la pratique. C'est beaucoup de choses. Il y a beaucoup. Oui, c'est très important d'avoir une certaine technique. C'est très important de maîtriser. L'entraîneur, c'est très bien parce que l'entraîneur, on a un nouvel entraîneur cubain depuis quelques mois. C'est un grand champion. Il est médaillé plusieurs fois, champion du monde par équipe. Et il a essayé quand même de compenser en me donnant certaines leçons, en me mettant dans des contextes réels. Mais c'était pas suffisant. Et passer une dizaine de journées sans faire de match avant de partir en Coupe du Monde, c'est pas du tout. Ça a donné ça. Le résultat est clair déjà. Le résultat est clair et il faudrait aussi le préciser, aucun point de prix. Ouais, voilà. Ça c'est très dommage parce que là, il restait cette Coupe du Monde à Taubert. Après, on a un Grand Prix à Shanghai. Mmh. Et voilà, plus tu montes ton classement mondial, meilleur sera normalement ton passage. On va rappeler que vous êtes 38e mondial. Oui, mais là, ça devrait changer bientôt, parce qu'en fait, pour l'instant, vu que je fais une meilleure perf... Ça devrait changer vers le haut du tableau. Oui, normalement, ouais. Normalement, hein. Parce que je fais une meilleure perf au championnat d'Afrique que l'année dernière, donc mes points seront remplacés, je gagne des points, donc de ce côté, je devrais monter, mais voilà, Taubert, ça aurait été une occasion, et j'avais quand même un objectif en tête pour Taubert, et là, je ne l'ai pas... Non. Justement, vous connaissant, je vous connais depuis votre début en sélection, je crois que ça remonte à 2011... Si ma mémoire, algérienne. Oui. 2007. Si ma mémoire. Y avait vous, il y a votre sœur qui est derrière la caméra, lui souhaite un prompt rétablissement, un petit bobo au genou. Ouais. Anissa Ralfaoui, on s'est habitué à votre nom dans les JO, ça fait votre troisième JO, Pékin, Londres, Rio. On espère que cette fois-ci, vous allez décrocher au moins une médaille de bronze. Ça va pas être facile. Tout va dépendre de comment on va démarrer maintenant. Là c'est le sprint final, je veux bien.
Mais ça dépend comment on va démarrer. Je ne dis pas que c'est impossible, mais je ne dis pas que ça va être facile. Après, comme tout à l'heure, on disait, c'est la compétition la plus dure au monde. Donc, c'est très concentré. À l'escrime, si en Coupe du Monde, on est 130, 160, ça dépend des Coupes du Monde. Là, on va être 32, 36, maxi. Et tu as les meilleurs. Puis ça va être très, très difficile. C'est qu'il faudra rentrer en force, très confiant, prêt. Et pour ça, ben, il va falloir nous donner au moins une préparation maximale d'ici les JO. Parce que pour l'instant, là, je vous dis, la préparation que j'ai eue juste avant, avant Tauber, ben, c'est même pas une préparation pour un championnat d'Algérie. Sachant qu'on est à deux pâtés de maison des JO, vous n'êtes pas en retard? Est-ce que vous êtes en retard? Est-ce que vous sentez que vous êtes en retard sur la préparation? C'est que psychologiquement, je ne sais pas, je ne peux pas dire que je me sens pas très en retard, mais je ne sens pas qu'on est en train de faire ce qu'il faut pour l'instant. Ça, je vais être honnête, je ne le sens pas du tout. Il y a certaines choses qu'on a bien fait. On a eu certains stages durant l'année. Par exemple, avant les championnats d'Afrique, on a fait un stage en France pour une vingtaine de jours. Ça s'est bien passé, c'était très bien. Et on a vu déjà que j'étais très en forme au championnat d'Afrique. Et par exemple, avant une Coupe du Monde à Cancun, on m'a envoyé en stage avec l'équipe italienne. Ça, c'est un des meilleurs stages que j'ai eu dans ma vie. Et on voyait déjà la différence quand je suis rentrée en compétition à Cancun. Donc, c'est qu'il faut garder le rythme. Il ne faut pas donner quelque chose. Et là, on te coupe, on t'oublie pendant un petit moment, on te rappelle. Après ça, on t'oublie encore une fois. C'est que c'est une continuité. Les gens déjà, si on va partir un peu plus loin, si les gens vont commencer à penser Tokyo 2020, ils vont commencer à se préparer juste après Rio. Après Rio, les gens, ils commencent. C'est un 4 ans. C'est pour cela qu'on appelle ça un cycle olympique. Voilà. Et par exemple, si nous, on n'est pas meilleurs que les autres, je veux dire, les autres, ils ont commencé déjà, dès que Londres a pris fin, ils ont pris leurs petites vacances et tout le monde a directement démarré la préparation pour Rio. Par contre, nous, les Coupes du Monde, quelque chose qu'on est censé faire depuis des années, on a commencé à y participer vraiment régulièrement depuis un an et demi. Sachant que cette qualification... C'est pratiquement, je vais dire, c'est péjoratif, mais c'est un bien personnel. Vous qui essayez de joindre les deux bouts, à Montréal, études, et chaque fin d'après-midi, entraînement, c'est aussi ça, c'est aussi vous. C'est grâce à vous, quelque part. Et grâce à votre abnégation et votre sérieux que vous arrivez à décrocher des places au JO. Bah, je vais être honnête, la première personne grâce à qui, ça, c'est ma mère. Parce que c'est elle, mon entraîneur. J'allais justement parler sur cette mère, beaucoup d'affinité, beaucoup d'amour entre vous. Franchement, c'est grâce à elle, tout ça. Je vous coupe, pardon. Et tout à l'heure, quand je vous ai dit, je vous ai découvert en 2011, vous êtes depuis 2007. Mais moi, j'ai commencé à m'intéresser à l'escrime depuis 2011. Donc, c'est pour cela que je vous ai dit, vous ai connu sur cette période. Il y avait vous, il y avait justement Luisa, il y avait votre mère à l'époque. Ouais. En fait, c'est qu'on venait de sortir, en 2011, on venait de sortir d'une sanction. Faut pas oublier que nous, ça aussi, c'est un petit handicap qu'on a eu, parce qu'on a été sanctionné presque 3 ans. Et du coup, ça me fait rappeler Saint-Ès. Pas vous, préciser que la fédération. Oui. Quand je dis nous, je parle de la fédération algérienne d'escrime. Ouais. C'est qu'on n'avait plus le droit aux participations au tournoi international. Donc, les Coupes du Monde, fallait oublier. Les Championnats du Monde, fallait oublier. Et ça a créé un petit retard pour tout le monde. Si je vais parler personnellement, c'est que je suis passée de cadette à senior. Mes années juniors, je n'existais pas dans l'escrime. Donc, et de ce côté, c'est qui m'a aidée à garder un certain niveau. Je dis pas que j'ai eu le meilleur niveau parce que justement, je manque beaucoup d'expérience. Mais c'était ma mère. Elle m'a motivée parce que combien de fois que j'avais envie d'abandonner, elle m'entraîne, celle qui m'a formée depuis l'âge de 12 ans. Elle était toujours là, elle a donné son maximum, un maximum de sacrifices aussi. C'est franchement, les 3e JO, c'est grâce à ma mère. C'est elle, en tant que mère, en tant qu'entraîneur, en tant que tout ce que vous voulez. Je vais rebondir, Mohamed. Ouais. Juste lui poser une question par rapport. Tu as dit que c'est les 3e, la 3e qualification. Ouais. On ne va pas parler entre la première et la 2e parce qu'il y a eu la sanction de la fédération, ça on le sait bien. Mais entre la 2e et la 3e, par exemple, est-ce que Anissa Khalfaoui, sa préparation, comme on a dit en coulisses, est-ce que ta préparation était digne, on va dire, de la qualification ou non? Parce que là, la dernière fois, on a reçu votre président de la fédération, on a parlé un petit peu des projets, des prévisions, de la préparation, de tout ce qui se passe par rapport à l'escrime. Et d'après ce que j'ai compris quand on a parlé avec vous, c'est que
dans votre préparation, elle n'a été débutée que le premier trimestre, je pense, de 2015 pour les Jeux, c'est ça. Si j'ai bien compris, vous me corrigez. Ouais, en fait, c'est que après les Jeux Olympiques de Londres, on n'a pas été appelé en compétition. Donc en fait, presque tout le monde est resté dans son coin. Ben voilà, moi je suis restée à Montréal, je m'entraînais dans mon club, je faisais mes compétitions là-bas au nom de mon club, à mes frais. J'allais aux États-Unis parce que voilà, je veux garder le niveau, je veux monter, je veux faire des résultats. C'est quelque part une ambition personnelle. Aussi, je veux dire, je suis en sélection nationale, c'est sûr que c'est un rêve pour moi de réaliser ce qu'ici les deux ont fait. Ouais. Une médaille, que ce soit une médaille mondiale, une médaille olympique, c'est un rêve de représenter l'Algérie, de faire monter le drapeau. Parce que finalement, avec une médaille, l'histoire retiendra votre nom. Voilà, une qualification, c'est bien beau. Comme il disait tout à l'heure, il a connu certains types d'athlètes. Certaines personnes, pour eux, juste une qualification, c'est bien, c'est assez. Et je l'entends très souvent. Mais Anissa, non, mais c'est super, c'est ta troisième qualif, c'est merveilleux. Ben non, c'est pas assez. Ouais, sur la forme, c'est super, trois qualifications. Ouais. Mais sur le fond, il y a quelque part, c'est sûr, il y a des regrets. À chaque fois, on sort bredouille de compétition. Voilà. C'est dur à encaisser pour un athlète. Notre championne Salima Souakri, qui s'est qualifiée plusieurs fois, mais malheureusement, à chaque fois, elle tombe sur des poules où elle n'arrive pas à réaliser une médaille. Donc, je vais revenir juste en arrière par rapport à Iskrim, c'est que, comme elle disait, ils sont que 32 tireurs. Et leur problème, c'est que sur les 32, tu sais très bien qu'il y a des Italiennes, les Russes, les Polonaises. Quoi, les meilleurs? Voilà, c'est pas que les meilleurs, c'est les meilleures écoles. Il n'y a pas de match facile, en fait. Donc, et ce jour-là, tout le monde a faim de la victoire. Ce jour-là, je veux dire, il n'y a personne. C'est qu'il y a beaucoup l'expérience qui joue, il y a beaucoup l'envie qui joue. La préparation est très importante. Et pour répondre à la question. Sur la préparation. Bah, bien normal, sûr, bien sûr, parce que je veux dire, les autres, c'est ce qu'ils font. Ouais. C'est ce qu'ils font, ils s'entraînent du matin au soir. Et nous, ce n'est pas l'envie qui manque. Mais il faut avoir certains moyens aussi. Mais pour revenir à ce qu'il disait, c'est qu'après Londres, pendant presque 2 ans et demi... C'était le vide total. C'était le championnat d'Afrique. Et si tu fais médaille, c'est les championnats du monde. Ce qui n'est pas du tout assez. Parce que les gens, comment ils préparent les championnats du monde à l'escrime, j'explique pour ceux qui ne savent pas, on a plusieurs circuits Coupe du Monde et des Grands Prix. Ça, c'est une façon de monter son classement mondial. C'est une façon d'avoir beaucoup de sparring, de se mesurer aux adversaires et d'aller chercher de plus en plus de résultats, de monter dans les étapes. Ouais. Et c'est comme ça que tu prépares aussi tes JO éventuellement. Mais pour un objectif pour une année, c'est de cette façon qu'on prépare les championnats du monde. Et par contre, si tu arrives aux championnats d'Afrique, où est-ce qu'on va s'entendre aussi sur une chose? Les championnats d'Afrique, on ne peut pas les comparer aux championnats d'Europe, championnats d'Asie, les Panaméricains. C'est bien de faire un podium aux championnats d'Afrique, mais c'est pas ça qui va te... Comment dire? C'est pas ça qui va te faire gagner une médaille aux championnats du monde non plus. Donc déjà, tu as ces objectifs à court terme, mais là, si on parle des JO, c'est 4 ans. Mais à long terme, l'objectif, c'est de sortir un peu de cette coquille vide, de se faire connaître au niveau mondial. Une médaille, par exemple, une médaille mondiale, une médaille olympique, pourquoi pas? Même une médaille en Coupe du Monde. Franchement, c'est des choses qui sont... Quand t'arrives en Coupe du Monde et que t'es pas loin et que tu fais une très bonne perf et il te manque juste un peu pour passer à la prochaine étape, franchement, ça fait de la peine. Ça me rappelle les championnats du monde de l'année dernière. Je me suis dit... j'ai commencé à rentrer dans le circuit mondial, en réalité, vraiment, à faire régulièrement les Coupes du Monde. C'était à partir d'Alger 2015, la première édition Coupe du Monde d'Alger. Et j'ai beaucoup discuté avec le président, puis on a beaucoup parlé, on s'est dit, bon, on va commencer à rentrer dans le circuit. J'ai commencé à participer en Coupe du Monde et en Grand Prix. C'était pas facile, je prenais beaucoup de gifles, je continue à en prendre jusqu'aujourd'hui. Du coup, après les championnats d'Afrique, bon, ok, donc je fais médaille, je vais aller au championnat du monde de Moscou. Mais là, tu as un mois entre les deux et je peux pas ne rien faire, il faut que je me prépare. Et c'est là que j'ai fait déjà j'ai sauté une étape, je me suis qualifiée pour la deuxième journée au championnat du monde. Mais grâce à quoi? Mes parents, encore une fois, ils m'ont envoyé en stage en Californie. Je me suis entraînée là-bas une vingtaine de jours. C'est quelque part de l'autofinance? Ouais. Je sais pas, franchement, ouais. Et là-bas, j'ai fait ce qu'on appelle les Summer Nationals. C'est
C'est une grande compétition américaine où tu as vraiment toute l'équipe américaine qui est là. En fait, on est minimum une centaine de participants. C'est une très grande compétition. Et je suis arrivée au championnat du monde, je me sentais bien, je me sentais prête. Et voilà, je fais une bonne poule, 5 victoires, une défaite. Je me qualifie au lendemain. Et c'est là où je fais un très grand match sur une Française. Et je mène presque tout le match et je finis par perdre 15-12. Et je suis sortie de là avec le match ici parce que je me dis, il me manquait juste un peu. Je l'avais, je la tenais. Et à chaque fois, tu dis, c'est un manque. C'est clair que c'est un manque d'expérience et un manque de préparation parce que ces gens-là, tu sais que ça fait des années, ils font tout le temps les circuits Coupe du Monde, tout le temps les Grands Prix, ils font des stages. Ils ont des sparring partners pour s'entraîner. Quand ils font des regroupements en équipe nationale, c'est sérieux. Ils s'entraînent du matin au soir. 3 heures le matin, 3 heures le soir. C'est le haut niveau. Ben voilà. Voilà. Et votre masque, vous le gardez depuis quand ? C'est-à-dire, je fais de l'escrime. Votre masque, vous aimez trop votre masque, vous tenez à votre masque. Ah, mon masque, Léon Paul. Ouais. Ça fait 4 ans. Ça fait 4 ans, je ne veux plus changer, ça y est. Il est bien. Il manque juste le drapeau algérien quand même, ouais. Parce que ouais, c'est une nouvelle tendance, tout le monde a son drapeau sur le masque. Ah bah, il faudrait floquer un drapeau. Et bah, on essaie, on attend la permission. Alors dites-moi Anissa, quel est votre adversaire la plus redoutable pour vous? Est-ce que vous avez une adversaire bien précise? Bah, étant donné que je n'ai pas beaucoup d'expérience au niveau mondial, ouais. Je peux pas, je change à chaque fois, ma poule est assez différente, je rencontre des gens relativement différents à chaque Coupe du Monde et tout, mais la personne avec laquelle j'ai perdu le plus souvent ces derniers temps et qui m'empêche d'accéder par exemple au titre africain, ouais, c'est peut-être le 5e championnat d'Afrique que je perds contre elle, c'est la Tunisienne Inès Boubekli, présentement 8e au monde, et donc c'est assez... En fait, c'est une adversaire que j'attends très impatiemment de battre. Mmh. Et je m'entraîne. Je m'entraîne pas en pensant à elle donc, non plus. Mais... Donc vous apprenez avec elle en essayant de la battre. C'est que je la rencontre pas très souvent. Je la rencontre à chaque championnat d'Afrique. Mmh. Et à chaque fois, c'est elle qui me bloque le chemin. Mmh. Là, je perds en finale contre elle au dernier championnat d'Afrique à Alger. Alger, oui. Ouais. Et, c'est un peu normal, je pense. C'est un peu normal parce que même le président, la dernière fois, il avait précisé que cette escrimeuse, elle s'entraînait en France. Et sachant très bien que l'école française en escrime, c'est l'une des meilleures au monde, il avait bien précisé que niveau préparation, que la Tunisie mettait les moyens qu'il faut pour que les escrimeurs, les escrimeuses tunisiennes, soit au top niveau. Et ça ne date pas d'hier, ni de 2015, et bien avant, sachant très bien, connaissant très bien l'escrime. Franchement, moi, ce qui me choque, c'est qu'un papa puisse payer un stage aux États-Unis pour une fille, pour représenter l'Algérie. Là, je ne suis pas d'accord avec toi. Là, je suis pas d'accord avec toi, parce que ça, c'est pas trop choquant. Parce que ça s'est vu auparavant, je l'ai vécu moi. Oui, ça s'est vu, mais ça reste toujours choquant. C'est vieux comme le monde. Après... Moi, je ne rentre pas sur ça. Parce que ça peut être une conviction personnelle ou ça peut être une envie personnelle. Je vous rappelle, Tamani peut le confirmer, moi, mon père, il a vendu la voiture pour aller en stage. Pour qu'on puisse aller en stage à un moment donné, il a vendu une voiture et nous partis. Bon, faut juste remettre les choses dans leur contexte. C'est que si toutefois, par exemple, Anissa, elle obtient ses médailles ou sa qualification ou l'objectif recherché par elle principalement et par la fédération, sa préparation, je pense qu'elle sera remboursée par la fédération. Je pense moi, ce que je pense, c'est que c'est très important. Je ne trouve pas ça anormal, le fait de se donner aussi. C'est sûr qu'il y a des choses qu'il faut qui viennent de nous-mêmes. Tu ne peux pas compter, on peut pas, si tout le monde attend que les fédérations, franchement, il n'y aura rien du tout. Mais je pense qu'en fait, il doit y avoir... une certaine équité. Un équilibre entre les deux, si on veut. C'est en moins, je pense que le minimum, c'est vraiment la participation en Coupe du Monde et aux différents Grands Prix. Peut-être, pourquoi pas, faire même certaines Coupes du Monde satellites qui donnent quand même des points aussi. C'est des choses, par exemple, qu'on n'a pas tirées cette année. Je comprends que ça demande beaucoup de budget et tout, mais c'est de bonnes expériences et ça peut aussi aider à monter de niveau. Après, ce qu'ils font avec les jeunes aussi, c'est très bien. Et ça ne veut pas dire qu'il ne faut pas les faire avec l'équipe senior non plus. C'est qu'il y a certains circuits français, circuits italiens, circuits européens qu'on peut aller chercher aussi, qui sont pas mal,
comme là cette fois, je peux dire que fin du mois de juin, j'ai proposé ça à la fédération, ils ont accepté. On va aller normalement aux États-Unis faire les Summer Nationals, donc les mêmes que j'ai fait l'année dernière. Mmh. Donc ça, c'est déjà un bon point. Et je pense que s'il y a un effort des deux côtés, justement, c'est là que ça peut marcher. C'est là qu'on peut aller chercher un plus haut niveau, on peut aller chercher plus de résultats, ça peut être beaucoup plus intéressant. Il faut vraiment que ça vienne des deux côtés. Mais par contre, si après les JO, on coupe pendant 2-3 ans, ouais. Et après, les Jeux Olympiques arrivent bientôt, la qualification, elle n'est jamais acquise. Mmh. La qualification, elle n'est jamais acquise, c'est pas facile. Tu sais même pas si tu peux être dans ta journée, si c'est ton année. Et pendant que toi, t'attends que les championnats d'Afrique et les championnats du monde et que tu fais des trucs de ton côté, les autres, ils font tous les circuits. Et je pense que c'est aussi important de se retrouver en équipe nationale, faire des stages ensemble. Mmh. C'est bien de partir en stage à part, je continuerai à le faire. Mais je pense que c'est important aussi de se retrouver en équipe nationale, s'entraîner ensemble. Et ça, c'est surtout si on veut qu'un jour le championnat d'Algérie devienne intéressant, quoi. Mmh. Qu'un jour le championnat d'Algérie, on ne vient pas voir seulement une finale ou une demi-finale qui sont quand même assez bons, que ça fait un match quand même de haut niveau. Ça serait super intéressant qu'un jour on vienne dans un championnat d'Algérie et qu'on voit les poules sont difficiles, il y a des matchs dignes de quasi-coupe du monde, si on veut, des trucs comme ça. Mais de ce côté, il faut monter le niveau du pays. Mmh. Et... Bon, ça va, pour ces JO, vous n'allez pas être seul. Il y aura quand même Victor Sintès. Ouais. On l'a eu pour un entretien la dernière fois, lors de la dernière émission. C'est aussi un excellent tireur. Il faisait partie de la sélection française. Il a eu pas mal de problèmes, lui aussi. Est-ce que lui peut vous apporter quelque chose, techniquement parlant? Déjà, le voir juste... Le fait de l'avoir vu tirer, on a fait le Grand Prix de Cuba ensemble. Je l'ai vu tirer la compétition. Sachant qu'il a été déjà champion du monde. Il était troisième. Possible qu'il était champion. Je ne sais pas s'ils ont fait champion du monde par équipe. Ouais, par équipe. Mais à l'individuel, je me rappelle, il fait médaille de bronze. Et non, il a une longue carrière très admirable avec la sélection française. Et déjà, le fait de l'avoir vu tirer en compétition, voir son attitude, voir beaucoup de choses, parce qu'il faut dire que le voir tirer au Grand Prix de Shanghai, en début de poule, double hernie discale, son dos qui bloque, il ne peut plus bouger. Il commence à essayer de se régler, il trouve une façon de s'adapter, il continue la compétition. Il perd 15-13 sur un Français... En fait, il gagne sur un Cubain qui fait deux fois sa taille. Mmh. Alors que le gars, il ne pouvait même pas bouger à cause de son dos. Tu le vois gagner, très intelligent sur piste. Et après ça, il perd 15-13, mais pas très loin. C'est des choses que tu apprends en regardant ça. Tu vois sa face, son attitude. Plus, j'ai eu la chance, justement, le stage en France que j'ai fait, c'était dans son club. J'ai eu l'opportunité de faire des matchs contre lui. Donc, c'est sûr que voir... Quelqu'un qui a une telle expérience à côté, c'est super intéressant et t'apprends. C'est très intéressant d'avoir une certaine expérience à ses côtés. Et quand on voit aujourd'hui, la sélection algérienne, surtout du côté dames, a été un peu rajeunie. Trop de jeunes chez vous. Ouais. C'est l'avenir, on va dire. C'est l'avenir, l'escrime. C'est l'avenir, mais l'escrime, c'est tellement un sport d'expérience que faut dire que nous, à notre âge, la vingtaine, on est quasiment en début de carrière. Il faut voir la dernière championne olympique, Elisa Di Francesca, elle a quel âge? Et elle est encore en sélection. C'est vrai que je pense que du moment qu'on se bonifie avec l'âge, surtout en escrime, les résultats vont suivre. Il faut prendre de l'âge, 28, 25, 20. En maturité. Parce que si on ne connaît pas l'escrime, on dit à 20 ans, elle n'a pas de titre et à 34 ans, elle est championne du monde ou championne olympique, ça vous paraît bizarre. Mais dans cette discipline. La dernière fois, tu as une Vidali, tu as Elisa qui a 34 ans, qui est positionnée au numéro 3 mondial cette année. Donc quand tu vois des gens qui ont de l'expérience, l'escrime. Je disais la dernière fois, c'est tu as des exceptions. On a des exceptions comme Aïda, par exemple, quand elle était encore jeune et tout ça. Mais l'escrime, c'est plus de concentration. Là, elle parlait de la compétition, la Coupe du Monde d'Allemagne, par exemple. Et elle a dit qu'elle a commencé à 5 h du matin. Sa compétition, elle a commencé à 5 h du matin. Et c'est vrai, parce qu'en fait, le fait de partir à 5 h du matin et arriver en retard, sachant que dans l'escrime, il faut arriver à une certaine heure pour faire les inscriptions, tout ça. C'est un marathon. Tout ça, ça joue. Et le lendemain, même si elle ne le pense pas, même si elle est forte de caractère, elle est encore jeune, je pense qu'elle manque encore d'expérience par rapport à ça, c'est que
de leur subconscient, elle va encore penser à ça et elle aura des moments d'inattention quand elle va tirer. Parce que, comme je disais la dernière fois, c'est que entre un point et un autre, il suffit que l'adversaire joue un petit peu sur ses nerfs et voilà, elle perd. Et sachant que, Anissa, vous traînez aussi une petite blessure, on ne va pas dire une blessure méchante, on espère un prompt rétablissement pour les échéances à venir. Votre objectif à court terme ou à long terme, c'est quoi votre objectif ? Mon objectif à court terme ? À court terme, à long terme ? Bah, ce serait déjà de guérir, c'est sûr. Il faut que je vais prendre soin de mon poignet. Parce que là, sans poignet, ça va un peu mal. Là, on a les championnats d'Algérie la semaine prochaine. J'espère garder le titre. Mmh. On va partir à Shanghai. Normalement, on va partir à l'avance quand même. Mmh. Ça va être un plaisir. On l'espère. Et au retour de Shanghai, bah, voilà, pour l'instant, on n'a pas encore fait de planification pour le reste de la préparation des Jeux. On a beaucoup discuté avec l'entraîneur entre-temps, parce que quand on était en Allemagne, justement, il a fait... t'as les entraîneurs qui se retrouvent de partout dans le monde, ils essayent de voir c'est quoi les prochains stages durant l'été et tout. Et on a parlé d'un stage à Tauber. Mais ça, c'est pour le mois de juillet. Il y aura pas mal d'équipes. Donc, il y aura les Mexicaines, les Hongroises, les Polonaises, les Allemandes et les Roumaines. Et entre-temps, on parlait aussi peut-être, avant de partir à la compétition de Dallas, s'entraîner. Bon, on a parlé à un certain moment. Le président compte faire un stage à Alger, mais on n'est plus très sûr que c'est vraiment une bonne idée. Tout dépend du nombre de sparring partners qu'on pourrait avoir, parce que maintenant c'est primordial, on n'a pas le choix, on a vraiment besoin de sparring partners. Et donc en fait ce qui n'est pas clair encore, c'est le mois de juin et juillet. On n'est pas en fait... Je comprends bien par rapport à ça. Là je vous arrête parce que là vous êtes en train de parler, il reste que ça par rapport au jeu, et vous n'êtes pas sûr de votre préparation où elle va se dérouler. Non, on n'a pas encore eu de... Au jour d'aujourd'hui. On n'a pas encore de planning clair. Tout ce qu'on a eu, c'est... On a eu nos inscriptions pour la compétition des États-Unis. Mm-hmm. Et pour l'instant, de plus, j'ai demandé à ce qu'en fasse venir mon entraîneur pour au moins les préparatifs, parce qu'elle ne viendra pas avec moi au JO. Donc, du coup, changer d'entraîneur tout le temps aussi et me changer d'entraîneur 3-4 mois avant les Jeux, c'est un petit peu compliqué, disons. Mm-hmm. Parce que, bon, il n'y a personne d'autre qui me connaît aussi bien que ma mère. Encore à préciser que c'est elle qui a fait tout le travail. Et donc, au moins, j'ai demandé pour les stages. Ils ont accepté sans problème. Donc, normalement, ça serait pour les deux derniers stages avant les JO. Normalement, elle devrait être présente avec moi. Normalement. Mmh. Si tout se passe bien. Et on espère aussi une médaille cette fois-ci, Arlene. Ouais. Je promets que je travaillerai très dur et que je donnerai mon maximum. Puis c'est pas l'envie qui manque, en tout cas. En tout cas, j'adore votre franchise, Anissa. Ce qu'on appelle dans le jargon journalistique, une excellente cliente. Elle parle avec une certaine légèreté et sans réfléchir. Merci à vous. Merci d'être passé nous voir aussi. Avec plaisir. Merci. إذن راح نغلقوا هذا الحوار تاع الاسكريم تاع المبارزه. راح نروحوا لاخر فقره لهذا الحصه قبل ما نختموا جابي. راح نروحوا لا ريترو تاع لوموا. اخترنا هذه المره رومانيه ناديا. رومانيا باسم عربي. ناديا كوفانيتشي. فوالا. نعم، تفضلوا هذا التقرير لناديا كوفانيتشي ثم نعود لنختم الحصه. بدون ادنى شك سيحتفظ تاريخ الألعاب الأولمبية الحديثة باسم الرومانية ناديا كومانيتشي، نجمة رياضة الجمباز وأول رياضية تنال علامة 10 نقاط في مسابقة رسمية. من مواليد مدينة أونستي الرومانية في 12 نوفمبر 1961، طريقها إلى العالمية كان مرسوما وواضحا لما أبانت عنه من موهبة وقدرات فنية خارقة للعادة. في 13 من عمرها تسارعت الأحداث بالنسبة للنجمة الرومانية وانطلقت في حصد الألقاب، فشدت إليها الأضواء في الدورة الدولية التي جمعت منتخب رومانيا ويوغوسلافيا. وكما كان منتظرا جاءت ألعاب موريال لعام 76، فكان فيها الجميع بانتظار نجمة الشرق ناديا كومانيتشي، ولم يصدق الكثيرون كيف استطاعت أن تحقق علامة 10/10 في مسابقة العارضتين. إن هذا من ضرب الخيال، قال آخرون. في موريال كررت كومانيتشي تألقها ونالت نفس العلامة 7 مرات، فكان نصيبها الذهب في المسابقة العامة والعارضتين والعمود الثابت حسب الفرق. في موريال عاش عالم الأولمبياد ميلاد نجمة كبيرة غيرت بموهبتها وجه الجمباز العالمي، فأثارت حماس الرياضيين والحكام والرسميين. لقد كانت ناديا الصغيرة كبيرة في قلوب الملايين.
الجوائز التي كافأتها كثيرة، ولعل أولها جائزة العمل الاشتراكي في عهد الرئيس شاوتسكو، وكانت أصغر من حصل عليها. ولا يختلف إثنان في أن عام 77 كان بداية النهاية للبطلة الرومانية، فبعد البطولة الأوروبية أجبرت كومانيتشي على تغيير مدربها، أمر لم تتقبله، كما لا تتقبل أن تكون أداة دعاية في يد السياسة والسياسيين. وفي خريف 79 قررت كومانيتشي الفرار إلى الولايات المتحدة عبر المجر، قرار صعب ووضعية قاسية لم ولن تنساها النجمة العالمية. وبالرغم من اعتزالها الجمباز، ما زال العالم بأسره يتذكر ما حققته كومانيتشي، وما زالت صور صيف مونريال راسخة في الأذهان. كومانيتشي البطلة الأولمبية والعالمية ما زالت تعيش اليوم حبا غاليا ربطها برياضة الجمباز دون أن تنسى دورها كامرأة أحبت بلدها وشعبها ورفعت اسمه لسنوات طويلة رغم كيد السياسة والسياسيين. إذن كانت هذه آخر فقرة لحصة اليوم. نادية كومانيتشي الرومانية في رياضة الجمباز والحائزة في زوج أولمبياد، حائزة على 9 ميداليات. حنا نهضروا على وحده ما قدرنا لهاش حاجه 9 ميداليات في زوج تاع الاولمبياد. اذا بعد الاخر فقره نختم حصه اليوم، حصه الحلم الاولمبي في عدده السادس. نشكر ضيوفنا الكرام اليوم، سي عبد الرحمن حمد يعطيك الصحه اللي جيتنا اليوم. يعطيكم الصحه وشكرا على الاستضافه هذه. انيسه خلفاوي، سا في تري لونتون كو جو شيرش، ميرسي دتر فيني سو سوار. سي ان بليزير، ميرسي دو مافوار انفيتي كان فو فولي. ميرسي بوكو جابر، نشكرك. شكرا انت كانت الله يحفظك، ونشكروا كذلك الجمهور اللي حضر معنا اليوم، ونشكر كذلك لي جون فريق افق باب الواد، بطل الجزائر العاصمه. نذكروا بطل الجزائر العاصمه في الفئتين 20 و 18 سنه، ما يجيبوليش مايو باش يقدي. صح، دوبل اكس ان نسيت انا بلوس كو دوبل اكس. اذا نشكر كذلك قبل نهايه الحصه هذه، نشكر كل الطاقم التقني اللي عمل معنا على راسهم بلال كراش ومهدي حداد في الاخراج، وكريم تقني الصوت، والصحفيين اللي شاركوا في انجاح هذه الحصه. شكرا لكم، نعطيكم موعد الشهر المقبل. ليلى سعيدة.